Lawan Kanjeng Prabu. Dalam atur di mantang-mantang mana alapan sepian Kanjeng Prabu. Kaparipun manimbali yang jangan dikasih jadi alapan padahal. Ini macam ini. Kita sambil menunggu kedatangan Lurah Samar kalau putra-putra di sana. Ini kadang mengadakan, boleh dikatakan rapat tertutup guna mengakhiri anggaran-anggaran kita di wilayah negara. Oleh sedikit Kanjeng Prabu, apa-apa ujar sepian Kanjeng Prabu. Jadi tinggal mengamanahkan di mana posisi-posisi keraton Adimas mengamanahkan Adimas dan tiap ini, oh siap mengamanahkan hak tukar lima madya ke dapur Kanjeng Prabu. Iya, memang macam itu harapan ya, jangan di Dharma Kasut. Jadi kita sambil menunggu kedatangan Lurah Samar kalau putra-putra. Sambil juga menunggu undangan-undangan lainnya yang datang ke daerah Negara Amar. Langsung aja dipersilahkan masuk ke pos, masuk ke gedung pertemuan di Negara Amar. Lalu sedikit Kanjeng Prabu, apa-apa ujar sepian Kanjeng Prabu. Apa pesannya? Mana kali ini Setyaki dengan sangat senang pada sudah guru. Bantang ini Lurah Samar, sabda makan. Kakang sama pan. Ya, kakang. Syukur sampian dah. Ini pun ulun pun anak buah ulun bamakal. Ulun di kabun tu masih haja pun sebagian lagi kabun, pun lagi babuah pun itu kemarin. Ya. Oh, ke kursi sana. Baca pun masih kemarin. Nggih pun menggunakan tanah-tanah ulun nang kosong itu pun lahan-lahan itu. Nang baik di kebun sawit, di kebun sawit, tempat ulun wayah ini. Syukur pasti. Maka tadi pun kami lalu di jalan-jalan tu mah rambutan nang jangan punya tataruhan bisa jua putus-putus di jalan ini masih hijau di jalan. Kada kawa lo. Nah, diambilnya apa ya? Itu kan hak orang, andil orang. Bagaimanapun kita kada boleh kalau kada dapat. Nah, bujur aja pernah ulun minyak itu pun aja sampai semalam di urang, urang jua. Di kita lain pada di urang pun. Ya. Jadi maksud jangan kita dharma kosong mangumpul kadang kalian suka lima maju kan apa bagi nang handak melaksanakan pendidikan anak-anaknya ulun siap memberikan dananya untuk anak-anaknya memerlukan pendidikan. Oh, jadi macam itu pun ya. Mah syukur pun kalau macam itu. Ya. Jadi supaya kita jangan sampai terulang lagi masa-masa dahulu kali. Waktu-waktu di zaman penjajahan dahulu kali. Kita diperas otak kita dijajah oleh bangsa-bangsa yang tidak bertanggung jawab terhadap negara kita. Oh, betul pun. Nah, contoh aja dah kan, kaya kami sebenarnya ini pun. Nah, ya, jadi Bagong, Jamulita, rata-rata tuh buta tiga. Jadi, buta tiga itu apa? Buta tulis, buta baca, dan buta hitung. Nah, ini buta tiga ini. Buta tiga. Itu bukan kesalahan sampian, bukan kesalahan kita. Itu gara-gara kita dijajah oleh bangsa-bangsa penjajahan dahulu kala. Jadi nang perlu kita lawan ini bukan lagi penjajahan. Ini nang lebih dahsyat lagi, lebih parah lagi daripada masa penjajahan yang kita hadapi ini. Supaya kita lebih maju, lebih makmur, daripada masa sekarang. Pun masa yang akan datang kita dapat kemajuan. Oh, bujur pun. Ah, saya ulah gatah ulun tuh sabat. Kalau malu. Ini tabang ini tanam sawit. Nah, mana empat orang ayah ini juga. Apalagi ini musim nih lah. Kalau di pusat itu nah, sikut kiri sikut kanan. Itu ini sini nah. Kalau kau diupati pusat politik. Bujur banar. Nah, sanak yang dibunuh karuan. Iya, iya, iya. Itu memang ujung bagi kita yang masyarakat ini supaya kita dapat menyadari segala hal itu. Inggih pun. Nah. Mudah-mudahan aja pang kita ini dapat pemimpin yang bujur-bujur bertanggung jawab lawan masyarakat ini pun. Iya. Apalagi perlu dengar-dengar di sini pemimpin hanyar, pemimpin baru. Nah, mudah-mudahan sesuai dengan kebaruan segala-galanya, membawa masyarakat adil dalam kemakmuran dan makmur dalam keadilan pun, supaya menjadi kesejahteraan yang merata. Nah, ini soalnya ini sekarang ini kan nyaman di desa tuh, dananya ada pun. Tinggal kita kelola, kita bina pun. Tujuh bagiannya. Mudah-mudahan aja pun apa yang dihadapkan oleh kita itu. Iya, pun. Itu makanya negara ini pun handak jua nih tulak. Handak kemana nih merantau orang luar. Tagal pun ya, kalau ini handak merantau itu kita jangan kita sariki. Lebih baik kita suruh. Siapa tahu negara ada kemajuan di perantauan. Kadanya ulun nih jadi pertimbangan ulun ka negara ini nih. Bahan kadada. Bahan kadada. Masalah bahan, masalah biayanya, ya jangan dikasar maka semua membiayakan. Nah, maksudnya biaya pengalamannya kalau ada orang kalau ada. Jangan apa-apa kita kada suah negara ini. Memang jauh pun. Datang, pun, ya, datang. Siapa tahu, inya bisa membawa diri di perantauan. Bujur haja kan kelihatannya lagi macam itu keadaannya. Siapa tahu inya dapat membawa diri di hadap ka banua urang lain. Nah, tapi mendukung beliau ini. Nah, mendukung ya, akur. Gara-gara aku mesti urang belakang sampian otomat. Ya, biasa gitu. Nah, ini anak saya, beliau ini mendukung gara-gara. Ah, pokoknya beliau mendukung atau kada, aku tatap tulak. Bila bapak menyuruh tulak, kada menyuruh tetap tulak. Nah, dasarnya pendirian Nalagari ini hanyar aja macam ini nih. Salawas nang di sini. Nalagari ini sudah macam ini. Ini salawas sudah bertanam sawit, Nalagari ini ada kemajuan kayak ini ya. Iya, bujur banar lo. Pokoknya umpamanya Ka Agung kada umpat, Kalita kada umpat, Angkau, Angkau ada apa kada umpat. Kok mak ada bangkau kuitan dasar calon jua lagi ini. Calon apa? Beda kada calon gila, calon katulahan. Kalau apa sekadar calon tuh asal jangan bujuran. Iya, bujur banar. Ya, ya, Raden Dharma Kesuma sampian kata. Ini abdi pun sampian pun. Jadi macam mana? Nah, Nalagari ini nekat jua pun. Di tangah salah, ada di tangah salah. Cumanya di tangah tatap tulak. Disuruh baginya. Disuruh tulak. Berarti sesuai lawan pandirian Andi Mas Pangeran Dipati Janaka. Nah, kaya itu pang, tahu pang Pak Raden itu kira-kira Pak Raden itu. Iya, cakep. Ya, jangan jika dalam makasoma merasui, kata. Nalagari berangkat. Mudah-mudahan Nalagari menjadi manusia yang mulia, menjadi manusia yang berguna untuk masyarakat masa depannya. Inggih, mudah-mudahan aja pun. Ya. Jadi kira-kira kapan Nalagari berangkat? Saurangan kah? Atau ada kawan? Kayaknya kalau mau dikawani, sudah sekali. Nak saurangan jar. Pokoknya bapak ai jar. Aku nyaman saurangan, aku susah saurangan. Mati saurangan. Bapak, kenapa Nalagari? Bapak tenang aja, mun ulun tulak tu suah jua mangaji samalam. Mangaji, mangaji apa lagi ikam Nalagari? Ah, pokoknya aku macam-macam mau ngaji. Ada aku tulak. Tundung. Oh, mak. Mangaji ka sini situ sudah Nalagari lah. Oh, bujur jua. Bilanya ka agama, aku suah jua mangaji sudah. Rukun marukun. Rukun sembahyang. Iya. Rukun salat. Oh, kabungul rukun sembahyang, rukun salat tuh sama mulai. Lain jua sembahyang lawan salat tuh lain sambatannya. Iya, bujur banar. Orang tua harus dibakar. Oh, kada menyambat tulisan kada bakal. Dasar ada kemajuan ini tahun 2023 ini kan dasar kemajuan. Kemajuan. Udah tuh kada tapi bakal. Dan lagi aku tuh ada jua pang belajar samalam tuh. Gasan nang apa tuh ngarannya, gasan nang ngaran wasi. Ngaran wasi itu nang apa? Wasi itu senaman, tahu kan? Nah, ini ada jua bahaya aku ngaran api, tahu jua ngaran api. Apa ngaran api? Bilanya kada korek api itu pingsan. Wah, bujur jua jar Nalagari ini kah? Salah nang tuha. Kalah tuh. Ya, ya, ada terima kasih makam. Nah, sampian silakan aja sama pada ini, kami ini masuk ke dalam dulu. Nah, minum-minum, rokok-rokok, lolo. Iya. Buruk kukuan. Kukuan kan lo garing nih. Eh, ranai. Eh, ranai. Oke, rapat muslimbangnya nih. Enggak lagi hari. Oh. Iya, enggak lagi hari. Niat enggak lagi hari ini kira-kira kapan ya, Pun? Niat ulun ini, Din lah. Nah, ulun ini handak tulak. Nah, mencoba-coba mau bernasib. Sedang jua nang kaya ini hidup. Nah, lagi hari ini, ikam kalau ingin berangkat meninggalkan Suka Lima Madya Gandapura, ikam harus semaya kalau ka Haji Mas Pangeran Dipati Janaka dan lain-lain, harus ikam bapadah lagi. Aku ulun bapadah semuaan. Nah, siapa-siapa aja ulun bapadah. Umpamanya nang bairaan, jar ulun. Umpamanya ada ulun tahutang di warung, minta bayari, jar ulun. Minta bayari lah. Nah, garing kalau apa, Bapak? Nah, tidak mau ulun, ada ketua raja di hadapan nang garingnya. Ada bagagayaan, ada tak biasa aja lah. Iya, nah, garing kenapa? Nah, garing. Aku sanang kuyuk, nah, garing. Lalu kira-kira kapan kaberangkatan ikam? Ulun ni umpamanya pian maizinakan, jam ini, jam ini jua ulun tulak. Pokoknya bila ulun tulak ni, nah, umpamanya seandainya ulun ni artinya tang, umpamanya sakit, meninggal, banyak ulun minta rida. Sudah suka mencari darah sampian. Ulun samakan di negara Amarta ini nih, gara-garanya. Nah, gara aku ikhlas dunia akhirat. Nah, gara. Mudah-mudahan ikam selamat dalam perjalanan kan, sampai kembalinya selamat sampai ke negara Amarta lagi. Nah, gara. Bila aku mengizinakan, insya Allah aja ikam selamat. Mudah-mudahan aja selamat. Nah, mudah-mudahan di perantauan macam-macam halangan, kada tahu ya. Iya, jadi ikam berangkat sekarang. Kalau ikam handak dananya sebagai kapal ongkosan ikam berangkat, itu ambil di dalam keraton ya. Suka-suka ikam. Secukupnya ikam bawa. Ayo itu ulun, ulun, nah, ini ulun handak permisi dulu. Ya, nah, ya. Apa kesannya? Terus penjelasan ini kan akan menyebar tahu. Ini karena tahu tujuan kan. Pokoknya negeri meliting alam jagat. Oh ya.